Ua li nej saib saib peb cov movie nej nyiam zaj twg tshaj plaws? Yeej nyiam txhua zaj li. Nyiam txhua zaj li nej cov neeg movie na. Nyiam zaj uas qav thiab qav tus nraug 15 tham uas qav tus nraug pes tham hluas nkauj tshiab es qav dhia tuam nws poob pas dej ntawd yom. Nyiam zaj ntawd. Xav tias xav hais rau cov uas nyob rau hauv YouTube yom, cov nyob tim ub los yog nyob qhov twg yom, kuj xav kom lawv los rau peb teb chaws Nplog no thiaj pom tias teb chaws Nplog nws zoo nkauj thiab nws kuj yog ib lub teb chaws uas muaj txoj kev lom zem rau txhua leej txhua tus coob tus thiab yom. Es koj npe hu li cas qhia rau cov phooj ywg paub yom? Es kuv Ntxoov, xeem Hmoob Lis, nyob 52 no. Puas lom zem thiab noj paj tsiab peb caug no? Lom thiab mas. Kuv ib txwm paub hais tias peb cov ntxhais Hmoob mas me me xwb los twb yuav txiv lawm. Koj puas tau npaj siab mus ua koj lub neej ntxov ntxov no thiab? Tsis tau npaj, tseem xav kawm ntawv tau. Ua li nej saib saib peb cov movie ne, nej ho nyiam leej twg zaj twg tshaj plaws? Kuv nyiam maum qav lawv zaj cine, ib yam li tias lawv ua tau nam dab na, zoo zoo saib, lawv ua tau tas tas lus zoo zoo saib, kuv nyiam saib tshaj plaws, nyiam saib maum qav lawv cov nam tshaj plaws. Ua tsaug ntau ntau na uas nej tseem tiv tam peb thiab. Kav tsij rau rau siab ua yus lub hom phiaj, yus yog ib tug ntxhais ib tug poj niam los yus kav tsij rau rau siab ua yam uas yus muaj lub hom phiaj xav tseg na, rau qhov tias nyuj no yog nyuj poj niam coob na. Nej puas xam pom ib yam kuv xam thiab? Yog mas, tam sim no ces poj niam yeej coob tshaj txiv neej ces yuav tsum yog ib tug neeg muaj peev xwm thiab dab tsi yog dab tsi thiaj tau thiab, tab sis mas nws yeej nyuaj kawg li thiab mas. Zoo li kuv ob tug ntxhais no na, los nkawd cia ua kuv ob tug tub ua ob tug ntxhais thiab ces cawm los txeeb sawv daws cov hluas nraug thiab ces sawv daws txiv neej tseem tsawg ntxiv thiab. Ces thiaj li ua rau sawv daws nrhiav hluas nraug nyuaj nyuaj kawg li lawm na. Vim tias yeej tsis muaj ib tug yuav kam los yus tus hlub li os. Nyob zoo xyoo tshiab xyoo 2019 no, peb rov qab tuaj ncig tshav qaib uas nyob Lav 52 dua na. Hnub no kuv ob tug ntxhais maum W thiab maum Qav peb sawv daws tuaj na. Hnub no tsis muaj tub li lawm ces coj ntxhais tuaj nrhiav vauv na. Tam sim no tuaj ntsib phooj ywg coob kawg nkaus, kuv xav tau duab kawg li thiab. Coj ob tug ntxhais tuaj thaij duab, maum Qav thiab maum W na. Thaij duab coob kawg li na. Ob peb cia lwm xyoo peb mam tuaj tom Nyab Laj na. Xyoo no peb npaj tsis tau txhij, xyoo no peb tuaj ntawm no xwb, lwm xyoo peb mam li tuaj tom Nyab Laj. Nyob zoo zoo siab txhua leej txhua tus na cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Xyoo tshiab no ntshe nej twb nrhiav tau tus hlub zoo zoo as. Hnub no peb tuaj tim 52 na, hnub no peb tuaj ua si tim no Hmoob coob kawg na, lom zem kawg li na. Hnub no tuaj ncig tuaj saib Hmoob, hnav xuv no tuaj saib Hmoob na. Thov kom nej ntsib tus hlub hlub nej xwb. Ua li nej nyiam peb cov neem, nej nyiam zaj neem twg tshaj plaws? Nyiam zaj, tsis paub, nyiam txhua zaj li, nyiam txhua zaj li. Zaj tim cai tshaj plaws ces yog zaj Qav tus nraug muab ka li nplees qav twb muag. Txoj kev hlub yaj yom, ice cream. Ua tsaug ntau ntau uas nej tseem tiv tam saib peb cov video thiab na. Ua li xyoo tshiab no puas tau muaj tus hlub, nrhiav puas tau laib tus hlub? Nrhiav tsis ntsib li, nrhiav tsis ntsib li. Puas kam qhia npe thiab los xeem thiab npawb xov tooj los yog? Laib mas, es kuv hu Maiv Zeem xeem Hmoob Xyooj nyob 52. Kuv tus npawb xov tooj yog 0305259868 os. Ua tsaug ntau ntau thiab tos me me noog qhov me ntxiv. Yog koj, thaum koj yuav xaiv txij nkawm koj xaiv tus uas hlub hlub koj los yog koj hlub hlub nws? Es kuv xav mas xaiv kom tau tus uas nws hlub hlub yus. Yog vim li cas koj xaiv tus hlub hlub koj? Es ntawd thiaj li yog tias yus xaiv tus yus hlub ces tsam ces tsis kav laus, tsis kav laus. Yog kawg mas yom, peb cov poj niam ces yeej ntshai ntshai tsam tsis kav laus, tab sis zoo li txiv neej los tsawg kawg li lawm, xyov peb yuav ua cas peb cov ntxhais zoo nkauj npaum no, xyov yuav ua cas thiaj tau tus raws siab xav li lawm na. Kuv xam phaj neb me ntsis zoo. Nyob zoo es koj lub npe hu cas? Kuv hu Kub, nyob Vaj Khas no, xeem Hmoob Xyooj. Hais txog ntawm peb cov nees peb ua ua ntawd nej nyiam liab twg tshaj plaws? Peb nyiam cov liab no nej ua tas tas laus thiab zoo zoo saib lawm, tas tas laus thiab zoo zoo saib lawm, tas tas laus zoo zoo saib lawm. Puas xav tias yuav muaj ib tug hlub kom nws hlub hlub yus los yog hais tias kom yus hlub hlub nws? Yus thiab nws sib hlub ib yam. Yog li koj puas muaj npawb xov tooj los yog Facebook, Facebook? Muab rau peb os. Es kuv tus yog 02059808461 os. Facebook ne? Facebook sau tias Hlub Koj no xwb os. Kuv lub npe hu Maiv os. Xeem Hmoob tsi? Xeem Hmoob Vaj os, nyob Vaj Khas tuaj os. Li cas xwb peb cov nees peb ua koj xav tias liab twg koj nyiam tshaj plaws? Kuv nyiam liab nej ua nej mus noj lub xib qhov nrov ntawd. Xyoo tshiab no koj xav hais tias koj yuav nrhiav tus kom hlub hlub koj los yog hais tias kom koj hlub hlub nws los yog kom neb sib sib hlub ib yam? Kuv nrhiav tus kom nws hlub hlub kuv thiab kuv hlub nws thiab kom peb sawv daws sib hlub ib yam xwb, peb sawv daws sib hlub ib yam xwb ces kuv zoo siab lawm. Cov poj niam yeej xav ib yam tag nrho yom. Yog li ntawd puas muaj Facebook los yog hais tias npawb thoo? Muab rau peb os. 02058824603 os. Ho tus Face li Tos Hlub Tiam Ob. Li ntawd ces ua tsaug, thov kom xyoo tshiab no ntsib tus hlub hlub yus thiab yus hlub hlub nws thiab na. Li ntawd ua tsaug. Nyob zoo, ntawm no kuv yog Maum W na, ntev ntev lawm tsis tau tawm rau nej pom li. Ab tsi ne, xyoo tshiab no tuaj noj peb caug rau 52. Nyob zoo ob tug niam hluas, mus niam hluas. Kuv xav nug xav paub hais tias xyoo no neb ua si ntawm 52 no neb puas lom zem thiab neb puas nrhiav puas tau tus hlub los yog tias neb puas tau muaj tus hlub yom? Koj lub npe ntej hu cas? Kuv hu tias Maiv Nyiaj xeem Hmoob Vaj. Es ua si kuj lom zem thiab tab sis nrhiav tsis tau ib tug hlub. Yog tias nrhiav tsis tau ib tug hlub es puas kam qhia npawb xov tooj, ces xav tias muaj cov neeg ho xoom cai tus neeg zoo nkauj yam tus niam hluas no yom, ces lawv ho mej ho tau hu tuaj na. Yog 59850929. Ua tsaug ntau na. Nug tus niam hluas sab tom no. Es koj lub npe hu cas no tus niam hluas? Kuv hu Maiv. Kuv hu Maiv, xeem Hmoob Xyooj. Xeem Hmoob Xyooj puas tau muaj tus hlub thiab puas ua si xyoo no puas lom zem thiab puas tau nrhiav ib tug hlub los yog tias puas tau muaj tus hlub yom? Es nrhiav tsis tau ib tug hlub, vim tias nyuam qhuav tuaj ua si hnub no ces tseem nrhiav tsis tau ib tug hlub. Ntawd ces puas kam qhia npawb xov tooj yam tus niam hluas sab tom no thiab, yog muaj neeg xoom cai lawv thiaj tau hu tuaj nrog tham ua si. Es 56543279. Ua li yog thaum tias koj yuav npaj siab tias koj yuav muaj ib tug hlub los yog koj tus txij nkawm yom, hauv koj lub neej tiag tiag lawm, koj yuav xaiv tus koj nyiam nyiam hlub hlub nws los yog nws hlub hlub nyiam nyiam koj? Es yog kuv, kuv xaiv tus kom nws hlub hlub kuv thiab kuv hlub hlub nws thiaj mus tau ua ke. Poj niam txoj kev npau suav yeej xav ib yam nkaus yom. Tab sis koj puas xam pom tias cas zoo nkaus peb cov ntxhais Hmoob zoo nkauj kawg nkaus li, mus txog lub tshav qaib twg los zoo nkauj heev, tab sis cas tsis tshua muaj tub hluas li lawm, puas yog li ntawd thiab? Kuv kuj xav li ntawd. Vim tias peb cov poj niam nws coob tshaj txiv neej lawm. Vim tias peb cov poj niam nws coob tshaj txiv neej lawm. Yog coob npaum no lawm yuav ua cas nej thiaj yuav tau tus hlub raws li lub siab xav tiag tiag li lawm? Li no mas kuj tsis paub. Nyob tos seb puas muaj tus yog tias nyiam yus no ces los nug yus ntawd thiaj li, ho yog tias yuav mus nug lawv no ces, yog tias yuav mus nug lawv no ces. Koj yog txhais twg os? leej niam yuav tau ib txhais khau tshiab rau lauj. Tus hnav tsho dawb no nyob 52 no na, tus no yog tus coj peb pais. Thov nug neb npe, neb npe hu li cas thiab neb ua si xyoo no ntawm 52 no puas lom zem thiab ho nrhiav puas tau ib tug hlub thiab yom? Nug koj npe ua ntej. Kuv hu Paj Ntsais. Paj Ntsais xeem Hmoob. Xeem Hmoob Hav. Xeem Hmoob Hav. Es yog ua si puas lom zem thiab los yog tias nrhiav puas tau ib tug hlub los yog tias puas tau muaj tus hlub thiab? Kuj lom zem tab sis mas zoo nkauj tsis muaj tus hlub li. Zoo tshaj plaws li no yom, tsis tau txog yus tus xwb. Yog tias tsis tau muaj tus hlub ces puas kam uas qhia Facebook los yog tias npawb hu yom, thiaj tau hu tuaj nrog koj tham lus ua si laug lub sij hawm thiab yom, los yog tias tham qhov ces ua tus hlub yeej tau yom, tham qhov ces ua tus hlub yeej tau yom. Kuv tus Face kuv sau ua ntawm Thaib, sau tias Ib Txais Khun Kauj, ho npawb ces 932772577. Ntawd koj nyob 52 no los yog? Nyob 52 no xwb. Ntawd ces ua tsaug ntau rau tus noob sab tom no. Nug tus sab tom no, tus noob sab tom no npe lub npe hu li cas? Es kuv lub npe hu Lab no. Xeem Yaj. Yaj los. Es puas tau muaj tus hlub thiab los yog ua si xyoo no puas lom zem thiab? Tsis tau muaj, es kuj lom zem thiab. Nws kuj coob kuj lom zem kawg thiab. Yog ntawd ces puas kam qhia Facebook los yog puas ib yam tus noob sab tom no? Kuv tus Face yog es no kuv sau ntawv Nplog sau tias Ib Lab Tuam Uab. Npawb xov tooj yog 595167302. Yog tias xaiv txij xaiv nkawm na es koj yuav xaiv tus nyiam koj tshaj los yog tias tus koj nyiam nws tshaj los yog neb sib nyiam ib yam nkaus? Ntawm kuv siab xav mas kuv ib xav kom tau tus yus los nyiam lawv, lawv nyiam yus, ntawd thiaj li sib nkag siab thiab pais tau. Kuv ib yam nkaus, kuv ib yam nkaus. Kuv ho tsis xav li ntawd, kuv ho tsis xav li ntawd. Koj puas tseem kawm ntawv thiab koj npe hu li cas os? Kuv tseem kawm ntawv. Kuv lub npe hu ua See, xeem Hmoob Xyooj os, kuv kawm mos rau. Kuv muaj mas. Kuv tus xov tooj yog 0309377211 os. Thiab kuv tus Face hu ua Zoo Siab, neb sau Zoo Siab Thoj los laiv mas. Peb pom nej zoo nkauj kawg nkaus li, nej puas kam qhia npe thiab qhia nej chaw nyob rau cov phooj ywg nyob hauv YouTube no lawv tau paub thiab lawv tiv toj rau nej yom? Hu ua See os, xeem Hmoob Yaj, nyob Moos Cab tuaj. Puas tau muaj tus hlub? Nrhiav tsis laib li. Tsis muaj ces peb mam li pab nrhiav na, qhia npawb xov tooj los tau li cas tau. 02059346021. Ua tsaug na, hla rau tus tom no yom. Xyoo siab no puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau muaj. Es peb mam pab nrhiav rau nej thiab, rau qhov muaj coob leej lawv kuj tias kom peb pab nrhiav rau lawv. Face ces yog Xaus Hmoob Vaj, Xaus Hmoob Vaj no. Nyob zoo cov niam hluas mas yom, cov niam hluas thiab cov niam laus yom, viv ncaus xav paub nej cov npe li cas thiab nej tuaj ua si 52 no puas lom zem thiab nej ho nrhiav puas tau tus hlub yom, thiab nej cov npe hu li cas, Hmoob xeem dab tsi? Koj ntej. Kuv Maiv Thoj, xeem Hmoob Yaj. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Yog tsis tau muaj ces tsis ne, thov muab Facebook los yog tias npawb hu yom. Kuv tus Face yog Npuag Ib Zaug Ntxiv, ho kuv tus npawb xov tooj yog 58836025. Dawm dhau lawv mloog kom tau, dawm dhau lawv mloog kom tau. Tus tom no. Kuv lub npe hu Nkauj Ci, xeem Hmoob Yaj. Puas tau muaj tus hlub thiab? Tsis tau thiab. Tsis tau. Nyob zoo, kuv hu Yaj Yuam, xeem Hmoob Lauj no. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj ces puas kam muab npawb hu los yog Facebook? Lawv kawg kuv npe Facebook hu ua Yaj Yuam Lauj no. Npawb xov tooj yog 03090675595. Ob tug noob xaum no yog, lub npe hu li cas thiab puas tau muaj tus hlub nyob qhov twg tuaj? Lub npe hu Kab Nag, tsis tau muaj tus hlub. Qhia xeem, xeem Hmoob Yaj, nyob rau Nkauj Twm. Nyob rau Nkauj Twm yam kuv sav yog tsis sib paub li, tsis sib paub li. Paub mas, paub kawg. Ntawd ces puas kam muab Facebook los yog npawb hu tso hauv no? Tus Fev sau Nkauj Hmoob xeem Yaj. Tus npawb hu? Npawb hu tsis muaj. Yog li thaum koj uas npaj lub siab tias koj yuav xaiv ib tug txij tug nkawm na, koj yuav xaiv tus nws hlub hlub koj los koj hlub hlub nws? Siab xav mas yeej xav tus kom nws hlub yus os, tab sis mas kuj tsis paub thiab. Yog vim li cas koj ho xaiv tus nws hlub hlub koj? Ib yam yog yus vim li yus hlub nws yom, ces vim li tias ua neej kuj tej thaum nws kuj tsis hlub yus li ntawd, tab sis yog tias yus xaiv tus nws hlub yus tej thaum neej yuav pais ntev dua. Tsis nco qab noog thiab, koj puas muaj npawb xov tooj los yog ua Facebook rau cov phooj ywg tiv toj tau koj thiab? Muaj kawg. Kuv tus Fev kuv sau Lig Yaj no kawg. Lig Yaj no yom. Koj lub npe hu ua Lig Yaj no yom. Ces npawb xov tooj puas muaj? Muaj kawg. 54391696. Kom xyoo tshiab no koj ntsib tus raws koj lub siab xav na. Ib co zoo zoo nkauj xwb na, xyoo 2019 no peb tuaj ncig tshav qaib ces tau thaij duab ntau xwb. Kuv lub npe hu Ziag. Puas lom zem thiab xyoo no? Es kuj lom zem thiab mas. Nrhiav puas tau laib tus hlub? Tsis tau laib tus hlub li. Tsis tau laib ces peb nrhiav rau koj, qhia koj tus xov tooj thiab tus Facebook. Kuv tsis muaj npawb xov tooj tab sis kuv muaj Fev mas. Kuv tus Fev hu ua tias Khaws Cia Ua Dab Neeg. Kho siab kawg nkaus yom, tus Fev xwb los twb kho siab lawm na. Ua li yog tias thaum koj npaj siab tias koj yuav muaj ib tug txij nkawm, koj yuav xaiv tus koj nyiam nws los koj xaiv tus nws nyiam koj? Xaiv tus nws nyiam kuv xwb. Yog vim li cas koj ho xav li ntawd? Vim hais tias yog tias yus nyiam nws no ces nws tsis tshua hlub yus npaum li yus hlub nws os, ces nws yuav tsum yog nyiam yus dua nws thiaj hlub yus. Peb los noj su na. Hnub no vim yog sij hawm tas lawm peb xav ncig kawg nkaus tiam sis lub sij hawm tsis tos peb, peb yuav tau mus tsev lawm. Ua tsaug uas nej tseem pom peb cov movie thiab nej tseem nrog peb thaij duab thiab na, ua tsaug ntau.